ini terlihat seperti reptil, padahal sebenarnya adalah mamalia. Hewan yang sedang memanjat pohon ini adalah terenggiling, salah satu mamalia paling unik di dunia. Seluruh tubuhnya dilindungi oleh sisik keras yang terbuat dari keratin, yaitu bahan yang sama seperti kuku dan rambut manusia. Yang paling menarik, terenggiling tidak memiliki gigi. Untuk mencari makan, ia mengandalkan lidahnya yang sangat panjang dan lengket untuk menangkap semut serta rayap di dalam sarangnya. Saat merasa terancam, terenggiling akan menggulung tubuhnya menjadi bola agar sisiknya melindungi bagian tubuh yang lebih lunak. Subscribe untuk mendapatkan fakta-fakta menarik lainnya.